Na khensa ku va mi langute channel. Ni nga ku vulavula hi swilo leswi. Ku na leswi swo mi kuma ku vanhu loko hi ri la ku hanyeni or la misaveni hi na ripfumelo ro karhi leri hi pfumelaka ka rona. Van'wana hi pfumela ka ripfumelo ra Vukreste, van'wana hi pfumela ka ripfumelo ra xintu. Mi kuma ku munhu ka nkarhi wo karhi or malembe mo karhi a va a ri kerekeni a kha a porofita vanhu a nyika vanhu titayela ro swileriso swi famba kahle swilo ku va kahle, ivi a fika xikarhi a tshika kereke a ya vun'angeni. Loko a fika vun'angeni nakona a fika a thwasa a hlahluva vanhu a horisa vanhu, ivi vanhu van'wana hi ku yini munhu luya a nga tivi no i wela kwihi. Munhu luya wa swi tiva ku i wela kwihi. Ku na leswi swo kuma ku Mukwembu ya ka n'wina yi ku byela ku wena sweswiwani ni kombela ku i yimanyana hi vun'anga i ya horisa vanhu hi ripfumelo ra Vukreste i porofita vanhu, kumbe yi ku yini ni kombela i yimanyana hi Vukreste i ya a vun'angeni i ya hlahluva vanhu i horisa vanhu. Swilo leswi a hi xihoxo na katsongo. Mi tshika ku loko mi vona vanhu va endla swilo sweswo mi famba mi vulavula mi va hlekula mi va hundzula swihlekiso la vanhwini. Vanhu lava endlaka swilo leswiya a vo ti endla vona, i Mikwembu ya ka vona or Xikwembu xa matilo xi va endla ku vanhu lava va endla swilo leswiya. Ku ri a swi hambana na vanhu lava mi kuma ku va sola tikereke to karhi tanihileswi xin'wana xivulavuri xi nga swi vula. Mi kuma ku mi sola tikereke to karhi, mani nghena kereke ya tintambu, mani nghena kereke ya mati, mani nghena kereke ya vazalwana. Leswi a swi ze swi lava ku i sola munhu ku mani nghena ku kereke mani ya kwihi, kumbe ne le vun'angeni mani hlahluva hi tinhlolo mani endla yini. Swilo leswi swi ya hi ripfumelo ra munhu or believe ya munhu or Mikwembu ya yena or Xikwembu swa yena swi n'wi lava ku a ya kwihi ka nkarhi walowo. Se leswo swa vanhu lava ma vonaka va endla swilo leswiya a hi xihoxo na katsongo. Van'wani khale ka matiko loko mo vutisa vanhu lava va nga hanya khale vokokwani kumbe vanhu lava hanyaka vo nga se hundza misaveni, ku na vanhu lava mi kuma a pfuna vanhu hi vun'anga, a pfuna vanhu hi Vukreste nkarhi wun'we because of what Mikwembu ya yena or Swikwembu swa ka vona a swi n'wi lava ku a pfuna vanhu hi tindlela leti timbirhi. Se vanhu van'wani mi kuma ku hi tshama khe hi nyefula vanhu hi hlekula vanhu van'wana. Swilo leswi a hi nandzu na katsongo. Thank you.